Muri aka kanya hari inkuru imaze kujya hanze y'indabibutsa ko ariko ari Bridge TV na makuru y'imikino nge nitwa Shadadi Habimana. Inkuru imaze kujya hanze ni isezera rya David De Gea mu ikipe ya Manchester United. Uyu musore w'imyaka isaga 33 y'amavuko yamaze gusezera mu ikipe ya Manchester United. N'ubutumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa Twitter aho iryo sezera rye yarikoze ku isaha y'isa 9:32 ku isaha y'i Kigali. Kuri ubu abamaze kureba iyo tweet ye bagera kuri 1,100,000 ubwo nari ndimo ndicoding iyi nkuru mu magambo y'icyongereza, ariko nyarije gushyira mu kinyarwanda. David De Gea Santana yavuze ko yifuza gusezera abakunzi b'ikipe ya Manchester United. Ndishimira kuri iyi myaka yose 12 yose narimaze muri iyi kipe, twageze kuri byinshi igihe sa Alex Ferguson yanzanaga muri iyi kipe. Ni ibintu nafashe by'agaciro cyane kuva umunsi wa mbere nshyiramo iyi shati cyangwa se uyu mwenda kugira ngo tubashe kuba twayobora ikipe. Ati byari iby'agaciro rero gukina muri iyi kipe, ndetse akavuga ko ari ikipe ya mbere ikomeye ku isi, ndetse ko abanyamahirwe bake mu gukina umupira aribo babasha kugira amahirwe yo kuyikinamo. Yavuze ko ari ibihe atazigera yibagirwa, ndetse ko ari ibihe byiza byabaye kuva yaza muri iyi kipe. Yavuze ko kandi atatekerezaga kuba yava i Madrid nk'umusore mutoya ku buryo yazagera ku byo agezeho kuri ubu. Yavuze ko kandi ari igihe cyari kigeze ngo atangire gufata izindi nshingano ahandi, nubwo atigeze avuga aho azerekeza. Manchester izahora iri mu mutima we, kandi ko Manchester United ariyo yamugize icyo ari cyo, kandi ko azakomeza kuyikunda n'umutima we wose. David De Gea yageze muri Manchester United mu mwaka w'ibihumbi 2011, akaba yarazanywe n'umutoza Sir Alex Ferguson. Kuva icyo gihe rero yatwaye Premier League imwe ndetse n'ibindi bikombe bigiye bitandukanye birimo Europa League, yanatwaye kandi FA Cup, anatwara n'igikombe cyitwa League Cup. De Gea rero akaba asezeye muri Manchester United. Reka dutegereze aho azerekeza. Mukomeze mukore subscribe kuri chaîne yacu Bridge TV kugira ngo inkuru nk'izi ngizi zavuba zitazibageraho kandi ku gihe. Ibihe byiza.